Oke guys, kita bikin laser dengan persegi panjang seperti ini guys. Oke, saya udah bikin gambarnya. Saya mau lanjut laser ke mesin laser. Oke, kita klik ini dulu. Nah, itu kita klik ini, kita pakai kecepatan ini 400. Oke, lalu kita ketik output, lalu output lagi, lalu oke untuk buat ke mesinnya. Oke, kita lanjut ke mesinnya guys. Ini saya udah masukin akriliknya yang mau saya potong, lalu saya ke mesinnya dulu buat memastikan pas atau enggaknya. Buat ngepasin guys. Kalau sudah pas, kita lanjutkan buat motongnya. Kita oke, enter. Saya motong 3 mili. Mungkin begitu caranya. Kalau sudah jadinya ya seperti itu. Sudah jadi laserannya.